Sekuright. Yeah, go right, baba, go right. Hayi Nsibande. uNkulunkulu mina wangenzela imangaliso. Emsebenzini engangusebenza. Yeah. Ngangiyiphoyisa. Oh, yeah. SAP. Oh, why SAP? Yeah. Asebenza. Kakhulu iminyaka yobeze ngiphuma impesheli. Phuma impesheli emsebenzini. Yeah. Ngabuya ke ngaze ngahlala ekhaya. Hayi ukukholwa lokho base behlulekile abazalwane. Yeah. Ngena ngenze kanje. Uhlangothi olunye lula khona umnyama Qho sekungcono yahlala lapho. Noma sivula lokho. Kahle kakhulu. Ngangakholwa mina baba. Yeah. Ngangumuntu ongakholwa ngempela. Ngiphuza. Ngibhema yonke into kodwa emsebenzini angisebenza khona hayi ngangaphuza utshwala. Ngizangiphuza bese ngibuye ekhaya sengithethe impesheni. Unkosikazi lo ekholwa umzalwana yena wathatha ivangeli umakoti. Wasala mina ke mina angaqhubeka nje angikhoza kakhulu into ezamadlozi. Obaba wafa ngakholwa noma ngakholwa. Hayi ngikhoze kakhulu umsamo. Umsamo ngangusebenzisa kakhulu kabi. Ukuthi noma sekholwa singumthola umntwana nonkosikazi. Unkosikazi singamthola umntwana sahluleka ashada phela. Lothu umntwana sangamthola sangena kuphi yonke indawo sahluleka ngaze afika ngisho kwaShembe. Lothu sahluleka. Manje ukuthi uNkulunkulu wenza isimangaliso phakathi kwesikhathi. Isikhathi eside ngihlezi ngenza zonke izinto. Ngiqonywa nginjeyani. Ngimshaya unkosikazi lo. Ngimhlupha kakhulu izinto eziningi. Ngimshaya ngenza yonke into abuye enkonzweni azi kahle ukuthi awusobuyela mina. Afike ekhathazeke kanjeyani. Ngimshaya ngokudla yonke into konila ngaze ngisingathola umntwana. Ngaze ngamvalela endlini. Ngakhipha umesa ngithi cha ngicona kunqume. Unkosikazi wathi hayi kulungile qala ungiyeke ngikhuleka. Ngathi mina hayi khuleka kwakho usulethi. Ngcono hambe manje. Ngathi ethi nyawufaka umese insabula. Hayi nelokuzana nokhaphi insabula impela nje. Ngathi akubaka yaphuluka ezandleni ngathi ayaphi. Ngezwe nje umuntu ekhuluma kimi ethi wenzani. Ekhuluma edlebeni. Ngangahlala esitulweni njengoba naposofo ngahlala ngathula ngaduka. Yena waguqa phansi wakhuleka wathi baba ngiyabonga. Ngiyabonga baba ngiyabonga. Hawu wakhule semphelelwa amandla. Kulezo nsuku ngaqhubeka nalobubi bami hawu ngase ngigula. Ngagula. Ayisimangaliso. Unkosikazi lo mase ngibeka impela ngagula kwayena ngangafuna inyanga angangafuna nshokwane nje ethi ngoba ukhonze inyanga baba Mkhize ngokuthi ngibizela ubani umkhoze kanti angifuni inyanga kanti angiyise esibhedlela into angifuna isibhedlela uyophila kanjani nti mina hayi kulungile nje ngazi ukuthi uNkulunkulu ofuna ukuthi angibonise lezi Ngibonise hayi ngahlala inyanga yonke impela kuseningamathambo. Ugula inyanga yonke. Ngagula inyanga yonke. Ngafuna isibhedlela. Kwaze ukufika abazalwane. Bazokhuleka kimi. Bathi hawo sokukhulekela into acha ozani bazaba ngikhulekela. Kufika yonke inhlobo yabazalwane angikhulekele. Hayi ngizwe kahle ke lapho. Kodwa inyanga nje ngayifuni izela kimi. Kodwa ngangikhonzile. Kodwa ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayivala wathi angifuni inyanga ezothinta lo muntu. Lozothintwa imama. Kwathi langa lithize kungelesihlanu ngo4. Angihlezi nje. Nganginewashi la. Nganele kulibheka nje ngathi. Futhi kohona kwakuyimpulani kaNkulunkulu. Ngani kubheka nje kwamnyama emehlweni wathi angabonanga ukuthi kwenzekani
ngezwa nje izwi selimbiza uthi woza sambe lapho ngabona khona ukuthi umuntu amayefu ubizwa izwi yeah woza sambe hayi ngimlandele lo muntu athi siye enyakatho asamba sabhekala samba lo muntu akumboni ubani uzwizwe nje izizwi nje likhulu ukhuluma ngezwi elikhulu amathi uyaphenduka lo muntu athi phenduka ubuka isidumbu sakho ukuthi sinjani phenduka nsibuka ethi asibona singcolile but simnyama ethi nalesi silesingcolisile awuzange umthanda uNkulunkulu woza alandela yeah ngafika ngathola intaba enkulu intaba yinde kubheka le yeshelela njengamaglasi lawo lentaba manjena lithizwe yabona ke uzokhuphuka kule ntaba uthola abantu baningi akwambeki uzokhuphuka kule ntaba kodwa ke awuqala ubheka mabheka ngapha ngithola umfula omkhulu obomfikazi bomfikazi lomfula bakhona abantu ethi uyabona abantu ebamba phakathi ababona abantu abaphakathi phansi omfula uyabila shunqa intuli athi Jesu sabe igazi labantu ababulala abantu emhlabeni bahlezi lapha Jesu sabo igazi likhuluma phezu kwabo hayi ke wathi wena uzokhuphuka la ikhuphuke kule ntaba lena sikhuphuke sibe abaningi shelele siyahle sikhathi mayibabo kuthi akufika khona ithi izwi isijeziso anzange nomthanda uNkulunkulu khuphuka ngashelela kathathu into kwafonga dudubala lathi izwozake engabe endaweni ensibandi emnyama mbheke enyakatho emnyama le ndawo iyakhanya nje kancane uyayibona kodwa ungaboni kuyapho izwi kodwa inathi likhona lelizwi khona phambili ngathola ingane inqwaba yengane isizwe athi yabona lezo ngane zodlula udlula phansi kwakhanya ke lapha enganeni athi yabona lezi ngane ezala abantu abakhipha izise emhlabeni esaboke linde wena kwazi ukhipha umuntu isiso wena dlula ngadlula phambili ngathola ezingamakhanda odwa kodwa ezabahleli umndeni lezo dlula amakhanda odwa dlula awubheke emuva uqalaza unjani uzoqonde phambili futhi nje kunzima le ndawo lokuzithu woza yes ngilandele ngangafika endaweni lapho kuvaliwe nje imnyama le ndawo ngathi nje angazi ngokutshenta njani lathizwe mana lapho nguvulele yavula wathi abakuthi ababona abantu lapha yathi akusho umuntu ukuthi ngena ngaya nami sengigijima phakathi bakhala lapha abantu mayi baba umgodi umgodi le ndawo umgodi nje umhume obhekele angene lapha yathi uyabona ke labo kuqala kuba bathakathi dlula bathi bakhala lapha bakhala bayilunga abanye benzayo adlula ngangathola izangoma kuthiwa izanusi lezi zayiqamba amanga emhlabeni aziphethwe emoya emibi nazo igciniwe la dlula ngadlula ubaba wayisangoma ubaba wayinyanga umama ayisangoma awabonanga kodwa hayi lapho ngapha phela ngizokhola ubona umuntu nobani emsebenzini wakhe ngadlula ezangomeni ngangafika enyangeni kwathiwa zinyanga lezo dlula abaqambi bamanga labo bakhuthuza kushize ngadlula mangifika phambili ngathola izayoni kwathiwa abazalwana laba beqamba amanga profita amanga ngegama labo ngoba namanje nezwi ngabuya nalo la elaleyo ngabuya nalo ngishumale batshena ngazi yona ngithi nabaqembu manga nimasabhula abantu uyizangoma ngoba amanga bakhohlisa ethi dlula ngangathola abazalwane ebasindisiwe isizwe bahlezi bakhala yonke laba bantu uyakhala kuthiwa mayi babo bakhala
bakhala mabekhala labo bantu kuthiwa abazalwana lapha yebo antu abona abazalwana babathi bantu yebo kukhona abanye abathwalayo antu awabona abathwalela ivangeli businga uthwala ekhanda abathwalela bayinyangeni bayithwalela ivangeli beyinyangeni ngenkuzi babelukhuze nalabo bogquma ukuthi bathandwa ngabazalwane balapha agesi bahlezi khona hayi akona umsebenzi kaNkulunkulu kubuhlungu kufanele basobuhlungweni bunzima kabi kodwa bahlezi bakha isizwe kodwa uyadlula ngadlula kangathola amaNazaretha amaNazaretha nawagidi nyawo ivubuka lengaka egidi wathi yebo abo lapha kukumshini wakhona kodwa uyadlula ngadlula kangathola abashayi bebhola yebo bathi shade dam sakho lesimangaliso angazibona efana lesa ngiyabatshena nabo ukuthi ngisozosibona nidlala la nje nizodlala lapha nodlala ungasafuni hayi kakhulu kabi shaya into engakho ibhola kumlilo sikhulu stadium isikhulu bathiwa dlula sinawo kodwa amapali asinawo sinamapalisa kuyagijwayo khona kuyasha kuyakhalwa nje kusemnandi nabalandeli labo unompempe oshaya impempe iyavutha umlilo impempe ikhala emlilo yakhala kuyadlula zange udlala ibhola ngadlula angafica abadansayo abadansi badansa loshaya insimbi lo ungathi uyasha imino lesincindekile uyakhala wenza yonke into kodwa uyashaya ngoba manje into ebenza emhlabeni lento bayenza la mhloko kwenza lapha nje nalapha uzokwenza adansa lapha bakhala yonke into ngadlula ngangathola abadansi bemzimba bathiwa abadansi bethempeli kaNkulunkulu lapha imali zitaki bayakhala ngadlula manje lapha ngangathola ababhema ugwayi awentuthu uphuma ngamehlo nangamahlebe nangomlomo nangamakhala ababona lutho nje kuthiwa bentuthu bona kusuka intuthu enkulu nje baphakathi entuthini lapha kwathiwa dlula ngadlula ngathola ababhema isinefu ugwayi wesinefu ngadlula lapho ngangathola ababhema hayi ngangathola utshwala babhema kanjani laba besinefu bona udaka bahlezi udakeni udaka nje uchibi lodaka nje lazi bacaphuna nje uma ufaka udlala ufaka la uma ufaka la emakhaleni socisha udaka nje ithi asana umsebenzi walutho and abathandi bayakhala kuyashisa lo daka kuyakhalwa ukuthi uyadlula ngadlula angafica ensibandi ngangafica manje utshwaleni lapha ngangikhoza kakhulu ngafika hlala khona phambili lapha ebahlebayo imlomo ingaka ebahlebayo abazalwane bekuthanda nje ukuhleba emasontweni ngiyabatshena sibandi ndiyeni hlebani nje imlomo singaka ukhuluma yedwa so kuthiwa beqamba amanga lapha bangalikhiphi iqiniso kwathi utshwala lokubuza kuwe nje bushisa bomlilo awublandi buyazizela awubani futhi umphongo liqhamukapi ugawo bani uphuza nje into ongayazi uphuza likhami ubuhlanzele khona futhi lapha uthi baba uphuza isukume sime sibanje sime ithi tethelele lithi izintethelelo kayekho itethelelo semhlabeni ayikho la ayikho sikhale hey kunobana khala bhekele nobana khala abheke yazi kuhlungu abesibani uyaqoqana wenze yonke into uthule usizo ngoma futhi ngamanzi ukudla ngoko njoba isiteni lesana sasomile nje yebo kunjalo impela yoma uthi uma uthi somile inkosi yami aqhamuka kanje amanzi adamathi aqhamuka amanzi uthi ushawulale phansi ubhuquzeke phenduka usushiswa lamanzi manje yewe don't amanzi kanti awona aya kona amanzi into ushiswa into lithi isijesiso anzange nimazi uNkulunkulu
sakhala lapho ngikhuluma nje kuyakhala abathi ngesikhathi kwenzeke enye into ngesikhathi ayi ngezizwi limemeza kwakhala isinto ukuqala ngathi ayikhala lapha emadlebeni kuphi yathi nje nqe yakhala kathathu kuthi kwa-4 ngezizwi limbiza leli gama nje lelobekwe lona mina ngabekwa ubaba wathi emembeka athi ngumajalimane ngabizwa ngalo hayi leli silizwa ku-CD hayi leli ku-CD hayi lokholwa lelo alifakwa ngezwa ubaba uJohannes likaJohannes elokholwa ngabizwa ngaleli dala ukuthi ubaba uMajalimane ukuthi igama lakho ubani ukuthi uma bethi unjani kuthiwa umfana wathi hayi uMajalimane indoda nami engiletha uyise ukhulu hayi lo kaJohannes ngalethwa sengikhona ngisebenza nje ngoba ngisebenza emakhishini kakhulu khona kompangeni lapha ungakabi iphoyisa hayi ngakaphoyisa umfana athi ngibekwa leli gama lesibili likaJohannes alinakwanga ke wabekwa lela kusebenza leli lidala uqala nje noma kuthiwa nje kuthiwa ukhanda litshekile usomfa obeka lelo lapho ukhanda litshekile lento ebekuqala nkulu uthatha yona impela hayi ngezizwe lathi suka lapho kunomosho omkhulu kanje awukho ligeba athi suka lapho kuleyo ndawo okuhlushwe kakhulu ngabona ngithathwa icash selingwenza nomosho lo mosha lo Steve la sitshelwa khona baba Abraham akwahanjwa luthi namanje nawe ibhaliwe kunjalo impela emkhulu mosho ugeba awela awu amzomi mama lapha angiseduze naye wathena athi hey Nkosi yami waphumelela lo muntu ngingaze abona ngihamba afika ngalena ngathola enye indoda eshaya ingubo ezimhlophe yathi nehlahla ubonile uqhamuka khona anzange umphendule ngavuma umphendule wathi wozala uyabona uqhamuka khona phuma la ngikhipha ngendlela encane nje ngikhipha ngibhekisa ngaphandle kanje waphuma la ngaphuma ngashiya lapho leyo ndoda ngaphuma uthi manje ngikhuphuka emzini omuhle hayi ilokuzana iparadise ihle isimangaliso ngezwe ngipholile phansi uma uhamba ngathi uhamba phansi kwebhontshi pholile le ndawo lathi izwi ngathola ngazizwe ekhuluma futhi lapho lathi nayibona indawo uyayibona indawo eningayifuni emhlabeni lelizwi baba linjani liyafana naleli lafika sengisho ukuthi ilo lelo kuseyilo lelo esathi uphuma umphefumulo kuseyilo uthi ayibona indawo eningayifuni emhlabeni enibekele yona emhlabeni iyona le indawo kaNkulunkulu yasho njalo nje lathi indawo kaNkulunkulu le mfathi nizohlala khona uthola ukuphumula manje nifuni uyayibona nje kwaphela ukuhlupheka kwaphela yonke into ngezwe ngihamba kamnandi ladwoza labiza futhi nalo ladwoza ngangajiki ukuthi mangijika ngithi kodwa lo muntu dobhe ngala lingama-glass lingama-glass wodwa athi manje nathi woza ntethi manje ngaqhamukela kule ndoda shaya ingubo ezinde shaya lapha indolo eyishaya awufuni uJesu yathi-ke into mathi ngiyambheka akangabhekeka ngaze ngibheka phansi ngathi lathi izwi uyabhekeka izono zakho ezenza ukuthi ungambheki akwazi ukumbheka uyabheka yambuka le ndoda isho ngamehlo ahlaba njobona uma uthenga imoto unyuwani amalathi ayo ahlaba awuthandi ukwabheka manje emgwaqeni kanjalo-ke kwakuqhamuka intombi eziwu-2 ziza kanje ziza lezi ntombi ziwu-2 zigqoke njengaye kwathi maziza lezi ntombi zeza zihlabelela kuthe maseyingene wayikhomba wathi le ndawo laphaya
engena khona yebo iyayivulekela ithi njengezinye idolo ngeke ngibone khona yebo namanye ama-ofisi yayo ngiwabona uthi uyafika vele kuvuleke kunjalo-ke ayivuleke into uma ivuleke ababona abantu lapha phakathi abangcwele heyi bahlaba mnandi bahuba bethi ngabezwa kwafika inhliziyo yami ukuthi engathi nami ngangijika ngoba ukhumbule emhlabeni yebo ngase ngajika nabo yathi le ndoda hayi ungayihluphi ngeke uze ungene la isiZulu umuntu wathi ngeke ungene la ukhuluma isiZulu isiZulu hayi limi zonke zibuye wathi kufanele phela sidala ya wathi hayi buyele emhlabeni ngeke ungene la mawulapha eHides uyakhumbula emhlabeni ngoba ukhumbula lezono zakho obuzenza noma ukhumbula mawuse Hides mase ubona ngemsebenzi nje ukuthi na ungasanaka yini unaka umlilo ngoba ngiyabona ubuhlungu lo mlilo awunamatheli kuwe yebo into nje ngikutshela kunjani ngaliyanisa njengani njengoba uyazi emakhaya yebo uyabona wakule kuyilahle lo mlilo yebo ilanga libalele uhamba ngenyawo ufika ulinyathela ume kuye kushisa okulapha ukugquma uhlale phansi ngathi ungathola amanzi uyithele kunjalo-ke lapha itisi kuyakhalwa intombi efaka amabhuluku izindiza nawo la awasha amacici amadlebeni avutha njengomlilo lokho bakupenda la emlonyeni nasenzisheni kungamalayithi kuyakhala kuyabashisa konke nasenyaweni la imigexo le ingenye indlela ufike sethi uzoyigumula sagumuleki lapha hadesi konke nje kwakhona kubi akukuhle lokhu ufake ngosathane nje kubuhlungu amabhuluku akashi kodwa namathela lapha ushisa bashisa umfike intombazana sekhala intombazana lamantombazana afaka amabhuluku fika fa ayakhala kubi kunzima ahlupheka kuyalona bawe baphenduka babheke inwele lezo ayibona bayixhumayo zibuye zibamboza amehlo basabona bethi akaboni indawo zamshisa kwazona ethi uyayikhipha zisaphuma kuthiwa yinto oyinkonzo emhlabeni ziphe zakhe ezayifaka uNkulunkulu nkosi yami kufuneke zakhe ezayifaka uNkulunkulu lezi wayifaka uyifaka ubani ziphuma sokunikelisa inkosi Jesu ngoba namanje nezwi lapho lisho njalo malifunda kwabaseRoma ulifunda kwabaseRoma 9 verse 20 uthi wena muntu ngubanike ophikisana noNkulunkulu ungasho lokwakufundisa owakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na manje nabaphikisana noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ethi bayenzela lokhu bethi abafuni bafuna kwezinto zabo lokho hayi kulungile baba asibuyeleke kuleya ndoda leyana sesiphume ephuzweni le ndoda leya yathi le ndoda ngeke ungene lapho ubungcolile buyele emhlabeni hamba emhlabeni hamba uvuma izono zakho zonke hamba ucela intethelelo kunkosikazi uyambona umshaya uyambona wenza ukinto uyabona imesi ngobona limesi uyabona imesi bakuvezela nefilimu umshaya konke hamba batshele emhlabeni ukuthi unkosikazi uphuma umuntu esifazane uphuma kuwe obotsheni ngazibona mina kodwa uyambona uphume kuwe uzishaya wena mawushayela akaviki lo muntu ngoba unguwe wathi wahamba-ke ocela intethelelo uyambona uyakholwa wena umenzela into embi kuphela uyambona umphatha kabi hamba ucela intethelelo hamba uyokhokha iy'kweleti zotshwala hamba ukhokha konke ubatshele ukuthi akungeni wakwenzeka akungeni lutho la hamba batshena hamba ushumayela ivangeli hamba uyabatshena bonke ukuthi uboneni la kodwa bayakuphikisa uma bekuphikisa ubayeke udlula utshena abanye bokulalela abanye bokulalela bahlela nabaphisa abalizwile iqiniso bohlulelwa ngalo la kanjani impela wathi uyabona uyobeka izandla kwabanye abagulayo bawusinda ngoba ngenawe ngaphinde ukwenza okubi hamba wenza konke engikutshela khona njengamanje wathatha iBhayibheli incwadi inje kodwa yona-ke ithe kodwa umbali nje wathi
ngayithatha wathi mangiyithatha yagwinyeka wathi buyela ke emhlabeni hamba wenza konke nothola ingane umfana yoba yinye kuphela yona ke longane kodwa uzoqala usebenze mawusebenzile esothola ingane umfana uNkulunkulu kwesizobonga esho umsebenzi wakhe hamba ke buyela emhlabeni ngifike ngehlanu ngo4 avuka ngomgqibelo ngo2 kwathi wabuyela manje nje semvuka nje khona la angabuya ngapapa awusambonga uNkulunkulu nani ngakayiswa naseklinikhi esibhedlela emakhazeni bethi babeza umzimba ushisa nangu mama uthi babeza umzimba ushisa baba nethemba ukuthi uzovuka kathi kusho ukuthi umthetho kaNkulunkulu umthetho wakhe ngoba nayo le ndoda le uzoyizwa mosibona iDVD ubaba umdutshana naye abamhambisanga bamzoshisa khuleka ke bakhubuka kwena ku3 days mangabe ngena u4 angisazali bakhule balokhu bekhuleka kanti ngalena ziyabuya ngale ziyabuya ngale kwehlusheka ngale ngiyabatshena lapha ngiyabatshena impela lapha ngisho lapha enkonzweni ngithi ngitshena kakhulu ngitshena abafundisi ngithi bafundisi bami ibandla likaNkulunkulu liholeni ngeqiniso ngoba babonile la ungasuki la uyothwala ibandla likaNkulunkulu ungalokoti uyoligezela akafuni uJehova akafuni lu uyena kuphela okugcobayo yena okugcobayo uzoxoshwa ngemithi futhi ibandla lakho liyenze libe clean lithwale ekhanda ayikhaya ibandla lingathwala kalifuni uNkulunkulu wesifazana uthi akathwale ekhanda lakhe angakhuleki angagubuzele ekhanda lakhe angafaka amacici angafaki konke la izandleni akube nguye nje obephuma esiswini kumama wakhe njalo hamba ke nawe kuba njalo nami ke wona uyabona ngathi mambuya lapho insibande ngathi ngacula ichorus lapho baba ngadijayela abantu abona selivuka nje ngacula ngibone laba bathe ababona bengena befana naye ngase ngicula lapho sengicula ngithi sobonakala sinjengayo masenze kahle la emhlabeni ase ngicula asebelazi balazi abaningi khona la alisho kancane phela baba ethi sobonakala sinjengaye sobonakala sinjengaye sobonakala sinjengaye embusweni wakhe siyobonana sinjengaye siyombona sinjengaye siyombona sinjengaye ebukhosini bakhe siyombona sinjengaye siyombona sinjengaye siyombona sinjengaye ebukhosini bakhe siyobonana sinjengaye siyobonana sinjengaye siyombona sinjengaye ebukhosini bakhe sizobonana sinjengaye siyobona sinjengaye ebukhosini bakhe limnandi baba hayi sizocula naye sizocula limnandi lapho manje ngicula la ngiyacula nje leThekwini ngalo ayivuma lokuzayo usho sisobonana sinjengaye ngempela ngeke umbone ungenjengaye bathi ukuthi sombona ngababona izintombi zongena nje zayifana naye andilezi insuku nje bengade uNkulunkulu engibulela inkonzo ngishumayela ngobungcwele ngithi yena ungcwele ongengcwele ngeke ambone kusho ukuthi fanele sibe ngcwele ngoba mase ingcwele uyothi mayiqhamuka emafinelland ibandla lakhe ngoba ingcwele athatha abangcwele njengoyibutho uthatha insimbi enoyibutho akathathi noma iphi insimbi oyibutho naye ke ovela sibuthe ngobungcwele yebo sibutha ngobungcwele ngempela ngabuya lapho ke baba hayi isaba isono
ngiyasaba ngiyazibeka izandla impela hayi shidumbu le moto nje lena oyibonayo ngayithengelwa abazalwana eThekwini kwavuka idumbu ezindi lapho wabonakala khona kimi wathi kimi laba bantu bavukile bavuse ubani athi mina bavuse wenkosi wathi ya ungazibabazi mina ngathi ngizoba nawe wathi light yeza njena ke manje izokwenza isimangaliso mfuna manje uma uvuka kuseni kwaukhona lobufane efonini yami wathi uzobona ke uma uvuka kuseni uvula ifoni yakho uzomthola phakathi ngathi mina kanjani ngathi ngiyalala ngathi uma uvuka kuseni ngayithatha impela ngathi ngoba ngicasulwa ngabantu bangifonela nje ebusuku bagula ngalala ngase ngiyayivula ngayithi na wayingenela mafunga umona ushango ngoba uyacisha ushayele libali nyamuthi awuqala uyibambe nje kanjani ufuna ukuthi ngifakele nayi le ndoda iyangena kamnandi futhi iyo lesizwe Kulona ngizobe ngiyibona ke baba ingenile la efonini la ekamereni ingene kahle kodwa ngobe ngicela mase siqedile ukuyibona wathi uzongibona efonini wathi ubona la iyo lesizwe liyambuyisa emhlabeni athi nje sembonga uNkulunkulu iyo lesizwe liyambuyisa emhlabeni iyo lesizwe athi mfuna bangipike abanye baphika bethi washuta la ithombe la hayi cha ngizashuta athi yabona ezami akusithombe sakhe akusithombe sakhe hayi ngisendlini yami uAdam lo manje na azange bena athi ngimthathu uAdam noma ngumkhipha lapha ngumbambe uyabonakala uyathatha uwela nomama lapha yini yebo seyinsizwa hayi ngisho kuseParliament lapha umama lapho umfundisi lo yimi nami nomfundisi uMadida uMadida la ke lapha yimi lapha eShicago oseChicago usubuya leChicago usubonene nenkosi ngibonene nenkosi onke le ndawo ngase ngibone inkosi sembonga uNkulunkulu kakhulu mama sibonga wena umkhuleko wakho mama uya nomama ekhaya asijisa kusePitoli la kusepitoli hayi na usengenile kusePitoli la asikhona lekozuma hayi kulungile baba ngazi asiliphusha udaba lwethu wafika ke le useThekwini wathi uzombona efonini ngambona ngambona ngathi wamkhumbula ngamazi ngoba ngiyamazi phela kanti uyabona kumbona kwami ngathi mangimbuka la bathi mangimbuka la lo mlomo lobomvu okhulu ukuthi ongesathi umbuka la ekuseni athi bathi ungibeke ekhanda nomuntu uma ukhulekela abantu ungabeki ifoni ekhanda ungangezi isithixo ubeke isandla akusho njalo eBhayibhelini ukuthi sobeka izandla asizusebenzisa amafutha sisebenzisa amanzi angithinti lutho sibeka baba beka izandla nje kwabagula uyasho lapha kuMakho 16 sobeka izandla nje basinde abuka abanye ufika izolo egula umukile futhi namhlanje
abanye bayikhulumela kuphuma amadimoni amasathanzima ayakhuluma yeah akhuluma amasathanzima siyambonga uNkulunkulu kwenzeka yonke into konke ngase ngifuna isizwana yebo yashumayela siyambonga uNkulunkulu uyiphile ayiphile muhle uNkulunkulu muhle baba bathe lapha sengiqeda lapha ke emsakazweni ukukhuluma la ePantown ngoba ngaqala lapho la kasiza abantu goli ngoba siza abantu lapha kwaStekeni ayisuka lapho ngase ngiya elokuthi nanku la ePantown kuseyi ngoba sebathi yilokhu imbokodo manje emsakazweni kwakuse highway kwakuyi-highway highway awukhona umamngubane ngalandwa uyimpela ngifika khona ngayibeka le ndaba wazophuma amakhaseti yami ngayibeka le ndaba ngase ngigcina kubalaleli ngathi mina abalaleli bami ngowaka Mkhize nesibongo ngwamhlaba yalingana indawo sasuke kuyo angikojobe ukuze ngife ngase ngithutha uNkulunkulu wamukisa endaweni yaseMboza lapho engisebenza khona engisebenzela uNkulunkulu khona ngathi yabona ngibanika izwi lapha uFlip hayi kulo nathi leli elapho uPetro uqala isahluko 5 verse 7 ethi qondane nilinde isitha senu sathana ngoba siyahamba siyanzula sifune singamgwinya kodwa nina abazalwana melana nani iqinile ekhulu nazi kahle ukuthi ezohlupheko ziyahlela bona abazalwana basemhlabeni agcina lapho-ke ukuthi iyo-ke lesidingi nayo ngoba isho njalo uma isiphele ukuthi yona iyo-ke lengiyiphele ngafaka yona iqondane ilinje isitha senu sathana sihamba siyabhodla njengebhubesi sifune singamgwinya kodwa melana nani iqinile ekhulu ngamisa amadoda lapho ngimisa abazalwana ngithi qinani bazalwana usathane ufuna abazalwana uyabagwinya uyabawisa ngempela uyasimisa manje ngokuxoxa kade ngihamba ngilalele wena nje la ngizokuzwisa mase singena emotweni uNkulunkulu uyasibusisa kakhulu ngawo baba kanjalo impela bazojabula abazalwane soyenza le DVD sokubuye sikulethele uyibone engenza yabona yalisho lapha ethi ngoba iBhayibheli cha ngilivula ngilivula ngekhanda yabona ezamadlozi ngayibona khona le uthi ahamba batshene ukuthi amadlozi awekho ngawabona impela ukuthi hayi impela kawekho ngafunda kumaKholinte okuqala isahluko 10 verse 20 ethi lokho engithi kuhlatshwa ngabezizwe abakuhlabela uNkulunkulu bakuhlabela amadimoni angithandi kube ngihlanganyela namadimoni ngesiphuze sitsha senkosi nesitsha samadimoni yabona ngoba kambe ngabe niyayivusela yini ulaka na inkosi yabona cha kunjalo ngathi ngesonto futhi ngangifunda la ku Leviticus 19 yakhulunywa futhi ukuthi amadlozi ayakungcolisa ningahambi kwabahlola imhlolo ningahambi kwabantu ngoba kuyaningcolisa mina ngingcwele zingcoliseni abona ukudla kwasemngcwabeni angudli wangiyekisa hayibo wathi ungakudli makade nje kuncwajwa nje qela ngathanda ngidlimpela ngihambe noma bazalwana ngidli ngifunda enye into ke namhlanje ukuthi umkhuba wezwe akhona kwakhe lokho umuntu amafile umuntu sebameza ngathi usemshadweni kunjalo impela abakhali bajabula sho njalo
mafunda lapha kwaba ku amahubo 106 evesini lika 28 ithi bazihlanganisa noBhalipiyoli badle kuhlatshelwe bafileyo bakucunula ngezenzo zabo kwabhoboka isifo ubona abantu begula nje badla into ezimncwabeni manje manaka sixoxe lento umfundisi amagama sibuyisele kuthina ke manje abefundisi noma nje abazalwane ukuthi mangishonelwe mina noma ngabe ngenza idrink phela abantu bahamba ngisilonge baphekela noma hayi bayenze phese injwayelo ngingabenzela injwayelo manje ukhuluma kabanjani lapho sokuhlukanisa kanje ukhona abanye bethi bangabazalwane ukuthi mabelanda isidumbule basilande ngani ngehlahla basihlabe benze uyabona bahlaba noma behlaba inkomo lapha noma bethi siyampelekezela baphelekezela uba ngoba lo muntu uyahlupha amakade ngakhona udala efile hayidesi ukuphuma nje komphefumuli sule nibekisa inhlabathi lapha emakhazeni qala nimphuthumisa emoshwa noma ngikuphi uyahlupheka mayihlupheka paradise ujabule yena manje nina nibeka ibhokisi lapha niyashumayela lapha impela siyamazi wenjena ebangazi lutho yena akazi nawazi uyahlupheka noma uyajabula ukhonza inkosi yakhe mayisezulwini nandi ufunda lapha kumshumayela 9 evesini lika ithi konke lokho ngakubeka enhlizweni yami ukuthi abalungileyo nabangalungile kusesandleni sami yabona yeyizwa le ndaba kusesandleni sami kusesandleni sikaJehova konke ulungile awulunganga kusesandleni sikaJehova konke okwenza la emhlabeni ukubhala la esandleni buka njengawe nje baba ukhabazela wawungalungile kodwa kwakusesandleni sakho ukuthi akuthathe akufake hayidesi abuya kufaka ezulwini abuya kubuyisela uyabona abanye akakwenzanga kusesandleni sakho isandla sakhe unomhawu uyahawukela kakhulu nangenkosikazi wayikhala ekhuleka athi inkosi yami inkosi uzongishiya ngishiya ngedwa kanje nginangana nginani wathi ubuyele emhlabeni sokunika ingane umfana athola ithuba ngalo mama yabatshela ukuthi umfundisi wami mina yilo ngoba umama bayakhuleka siyabadinga ngivele ngikhumbula umama uHana eBhayibhelini ekhuleka ecela umntwana kuEli ethi ngithulula umphefumulo wami enkosini bheka ke sesibadala sesibadala sayithola ingane naso umfana siyambonga uNkulunkulu yaba yinye wani uNkulunkulu asipha yona ziningi kabi kunale ziningi sibona ziningi phela ngoba nazo mase zikhona ziyahlupha inhle moyiphiwe uNkulunkulu ngoba ingena endleleni ngqo kusiza ukuthola abantu abaningi bese bekuhlupha bakuhlubule ekholweni kakhulu ziyahlupha impela siyambonga uNkulunkulu sinaye noma ukuthi ngoba phela siyayo asemusha izinto entsha uyabuka lapha abuke lapha kodwa besithi hayibo wendoda ebesiyathi phela kufuneka njengoba ngiyazi ukuthi uyazi ukuthi weza kanjani kufanele lokho ikhunduza ukuthi wendoda umusa kaNkulunkulu mama uzokwenza izinto enje uNkulunkulu uzokushaya uye lapha bese ungawutholi wena lo musa othola watholwa yimina kufuneka alalele impela alalele kunjalo baba impela hayi siyambonga ukholwa kumnandi kabi ziningi kabi izinto ngisho kathi ngisemlazi nje ngiqalela ukuthi akuse Adam ngangayenza khona imvuselelo ngisuka Adamu ngaze mlazi phakathi eGosberg kuMathathazela lo mbuyazi mbuyazi ungazi usuka kwakhe ngamthola ekhokhobele edliwa ama BP sedla ihlabishile ngaphekiwe ngithi mina hawu yini mbuyazi edla inyama ingathoswanga ephela ingafakwa ngisho sound ngathi mbuyazi yini uthi hawu iBP kuthima ngidla lokungadli athi uzodla ke la kimi ngamkhulekela athi egama lika Jesu ngegama ngifuna adle umbuyazi athi wena thosa lapho ngamphekeli lokho nkosazwa ngathi thosa ngifaka ukadi wenze yonke into siyambonga fakusawundi amkhulekela ngikho hawu
itiyelele seyiphatha lokwehlamvana zoshukela ngathi mina faka ushukela lo kube mnandi ayeke okay akuna BP akuna shukela anginani umdala impela yazi ukuthi ke nami bani ngo2009 bathi nalokho egout ukudla inyama ebomvu ngiyabona ngithi unyaka odlule July bathi ne BP ngase ngilalela le CD ke kamfundisi uLinde ethi zonke izifo zenziwalo yenziwa phezulu kade ukanti ngabeka isandla la ngayikhulekela awusena akuzudlala amadimoni la umzimba kaNkuluNkulu igciwane ndile wamkhombisa uNkulunkulu ezulwini wathi khona izifo ezokwehla emhlabeni ezoqonda abantu abangangisaba igciwane kodwa ke abazoza kimi bekhala ngizobaphilisa baningi baphilile lapha bamagciwane sebanengane abanye ngibeka izandla kubo bonke abagulayo lapha waveza amathambo abantu bangamathambo bathi wabona ngokwehlisela emhlabeni lapha ngoba zonke izifo ziqhamuka ngapha enyakatho zithi ithelekala eSouth Africa kodwa konke kuqhamuka enyakatho ngoba vele nasezulwini kunga mamba tshena badideka abantu badideka hayi phela wavele na wathi mawuphuma shona enyakatho iparadise le ihades la ngapha ngoba kuthenje hades paradise aphuma ngapha ngokubuka ngathi ashona phezulu emzini omuhle sibonganisa omuhle igolide igolide ngisho phansi ishilo kuzane amafula ngibona imbali imbali zakhona zingophiani ziyacula hayibo ziyacula ophiani ezaleyo uNkulunkulu asicula into emnandi futhi zithi ebebecula nabantu bakhona ufika bethu bashaya umhlophe akusalanjwa ungcwele nje bodwa ubungcwele abungcwele ubusisekile nje into emnandi impela yabona shona manje ecawuthi hey kuthi mangibona umuntu enza into ngithi mina hey ngithi yambuyisa ngibona ngabuyi vele ngoba thithi umiyeke vele ngumiyeke omunye umdonsi ithi hayi wendoda omunye wamfonela la waseNazaretha ngibala ukuthi ngabona amaNazaretha wathi yena sena sefuna ukufaka iJesu kimi wathi yena Mkhize wena wafuka ngathi mina yebo wathi ya wabonani ngithi mina kuningi nje akubonayo wathi ngizuthi wabona ngisho amaNazaretha hades ngathi mina ngithi ilokho kuphela nje ufuna ukumbuza khona kukho konke ngabona kukho konke ngakubonayo wena ufuna ukubuza amaNazaretha uthi ngawabona na wathi yena ya phela ngikhulumela ngilwela ibandla lakithi ngathi hawu ulwela ibandla lakini la emhlabeni ngathi lalela ke ngikutshela hamba ubuza uNkulunkulu ukuthi wayengithathelana emhlabeni ayongikhombisa ezulwini ngibone bonke abantu ebawonakele ebawonila ngikhomba nabangcwele ubuze yena nje ukuthi wawumkhombelana Mkhize ngoba manje uyasipoqa manje lapha thina bandla lamaNazaretha wathi okay ngiyabonga ubuye umfo khona ekhaya wathi ngoba uyangikufonela wafa akakho ngathi uhlezi nabayi ngathi ngithuka bangifonela abayi Mkhize athi mina yebo athi uyangikhumbula le ndoda ngoba ngambuza isibongo sakho ngabani wathi ngoba nansi sibongo lesi Mpanza yebo Mpanza wathi ngoba Mpanza wathi awuyamkhumbula lo mzali ukhuluma nawe Mpanza ngithi mina yebo unani pho wathi nawo asosishile hawu unishile ngathi mina hayi ngithi wayibuza mina ufuna uNkulunkulu ambone amkhombisa ukuthi wayefuna ukukhulumelana ukuthi angangitshenelana ngangikhombisana namaNazaretha siyobona ke manje bathi ndoda usho njalo ngathi impela ocingweni ngathi ke suphezulu kwabo ke siyababona sugida sebajoyinile naye lapha ekhona mangaqhamuka suphansi phezulu naye inyawo ivuvuke lezingaki mntwana nawe phikaka uyakhona wathi angekho hey siyabonga iqiniso hey ngoba uyalifuna uNkulunkulu uyalifuna abafundisi abaningi abafuna ukukhuluma iqiniso maye basesihogweni uyabona hey mina uyahlala ngivulelile ethi mabe kuphikisa awuvula amahubo 15 amahubo nje 15 verse evesini lokuqala lapho ayibuza khona uDavid ethi Jehova ngubani
Ewuhlala entabeni yakho entabeni yakho na. Ubani ewuhlala uthi ubani ohlala etendeni lakho na. Ubani ohlala entabeni yakhe engcwele na. Bese uyamphendula kuNkulunkulu aphendula uDavid. Ngoba wayibuza impela ufuna ukwazi ukuthi ukukholwa kanti kuyini. Wase uyamphendula kuNkulunkulu wathi hayi David lalela la. Yiloyo ohamba ngobuqotho. Okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Yena ozobona uNkulunkulu. Ongahlebi ngolimi lwakhe. Ongamoni umakhelwane wakhe, ongamoni umngani wakhe. Ongabukeka ngathi uzomenyanya. Angakwenzi abazisa abamthandayo. Ongatsheleki imali yakhe ukuthi izala. Yabona imali ukuthi uzala. Ungayiboleki nawe. Imali ezalayo. Hayi ngalokuthi isono. Futhi emva kwalokho nami ngingatshelekisi. Nawe ungatshelekisi imali izalisa ungayizalisi. Ngiyakhumbula khona noma ngithi makubo 37 ukuthiwa ungamfulathela otshelekayo umnike kodwa inzalo yakho isibusile. Kanjalo inzalo isibusile manje hayi ukuthi simzalile. Umzalisi hayi cha yazala yami imali uthi umkhuthuzi. Kodwa umzalwane kodwa uyakhuthuza. Ukhuthuza ngengqondo. Nawe kuhayidisi lapha. Yonke le mali ethatha kubantu uzoyivuna lapha. Ngoba le ndawo ibuhlungu. Hayi inzima baba. Inzima. Kukhala ikhulu ngabona ukukhala umlungu. Umlungu ekhala. Khona hayidisi. Umfundisi. Ade ngangumphostoli. Ngangidla imali zabazalwane. Kudla imali zabazalwane ngamanga. Icala. Yabona. Phela manje labantu bayikunikele befuna isibusiso soNkulunkulu. Eyithatha umfundisi odlala ngayo le mali wenza into ezingafanele. Into ezingafanele. Manje kuyicala uNkulunkulu. Uyabona. Manje yonke leyo nto leyo wabuka sekhade lapha ekhadi. Umfazi umlungu khala konke. Khala yonke into. Akukho kungakhali lapha. Bayabonakala lapho ukuthi umlungu nomuntu omnyama. Nihlangene umbona sengisho ukuthi uyakwazi ukuthi umbone. Uyawazi umbona umlungu lo muntu omnyama. Umuntu omnyama. Kodwa nihlangene. Kodwa ezulwini bafana bonke. Into edaliwe la emhlabeni. Konile konke kuNkulunkulu. Kwenze kahle konke kuNkulunkulu. Mnandi nje lapha. Kwabangcwele kumnandi. Mnandi. uNkulunkulu asiza silonde. Funda ukukhumbule la emhlabeni. Hayi ukuthi ungabuya la awukhumbuli. Ngiyakhumbula nje abangcwele nje impela bahlezi. La kungcole kabi. Kungcolile. Impela ngoba ngikhumbula ethi uyabona buka lapha. Ngiyabathi emhlabeni lapha. Ngikhoba eparadise. Ngiyabona emhlabeni. Ngabona abantu bahlanya bayenza ukuthi abanye bayenza angisafuni ukubuyela kule ndawo. Athi buyela. Hamba uyoqedela wenza ukulunga. Uyona le ndawo yona ke. Hamba ushumayela ivangeli kuyo. Wena kuphela zigade wena. Le mbewu unginikayo ungayinikezi omunye umuntu ayona. Hamba uyohlala kahle nonkosikazi wakho. Wenze yonke into ube nokuthula ekhaya lakho. Ube njeya yonke lento. Wathi imbewu engikunikeza yona ungayoni. Ungayoni imbewu engikunikeza. Angifisi kuyona. Buka yazi kuyahlangana besishumayela ngakho la ethi khona onembewu yami akoni. Akoni ngoba kunembewu yakhe emzimbeni. Hawu sambonga uNkulunkulu. Yabona ufunda lapho kulokuza lapha kuJohana esambulweni. uJohane esambulweni isahluko isahluko 3 evesini ka9 lithi onembewu kaNkulunkulu akawoni akoni lisho njalo bese futhi ngithi uJohane oqala lapha ku5 ukuthi ozelo uNkulunkulu akenzi isono nomuba kamthinti ukuthi sathana ayakakuthinta ngoba uneni uzelo uNkulunkulu nembewu kaNkulunkulu yebo
uhlezi kuye amen umntwana kaNkulunkulu amen awo lithi kubonakala abantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakaSathane yebo nalo ngamthanda umzali ngoba kaNkulunkulu ufuna uthando njobe nangu nje usuka le kithi yebo awungazi yebo uthando nje lungidosi ukuthi cha sawubona le ndoda yebo uthando yabona uNkulunkulu udalite enkulu kangaka ayikho into yangivelela nje endleleni yebo yabona uma ufuna amahubo lapha amahubo 118 verse 6 lithi lapha lithi likhuluma ukuthi 118 lithi uJehova lithi uJehova ungakimi angikwesaba umuntu umuntu angangenzani na uJehova ungakimi ekanye nabangisizayo ngoba babuka bephansi abangisondayo ebethi kuhle ukuphephela kuJehova kunokwethemba uthemba umuntu lithi kuhle ukuphephela kuJehova kunokwethemba izikhulu uyabonaka lithi bonke ebezizwe bangizungeza bagcinela umlilo wameva kodwa ngegama likaJehova uzobachitha mawukhuleka nje ubachitha yabona ngilapha kwamhlaba lingana la inyanga zala seyiphose zazakhathala ihlezi abokhathala futhi seyikhali yonke into ngoba ngithi mangifunda lapha futhi kuyiSaya ngifunda kuyiSaya 41 verse 10 lithi ungesabi mina nginawe ungaphela amandla mina ngoNkulunkulu bambisana sakho sokunene yes nawe bese yebo awu ngiyalithanda lela uthi ngibambisana sakho sokunene nami ngikubamba ngaso futhi lithi bheka bonke abafuthekela wena ngoba namahloni bajabe yilabo bantu abaxabana nawe balwa nawe ngoba ufuna ungabafumani ngoba yimina Jehova nothi kuwe ungesabi mina ngiyokusiza kunjalo amen baba amen kumnandi ukuhlangana kwabantwana bakaNkulunkulu kumnandi amen kuhle kakhulu kabi amen uJehova umuhle kakhulu muhle baba uyithini esiphambana thina esisuka kuye yena nje uyasithanda yes awubheke nje lapha kuLevi kuthi uma ufunda kuLevi kuthi evesini lika 20 lithi 20 lithi uthi Jehova lapho angisengikhohliwe lithi manje angifuni ukuze ngifunde ngoba angivume nje ngifunde lokho hayi akufanele ufunde uyabona futhi wakunika futhi mase ngisenkonzweni mangisenkonzweni ngikhuleke uma bethi hayi inkonzo yophatha Mkhize ngithi mina ngithi bathi hayi yophatha wesikhulekeni inkonzo siyinika ubaba Mkhize ngone uguqa nje ngikhuleka bese evezela kathi nathi ozokhuluma ngayo mthamba awuveze nje abemaningi futhi mase iphethwe mina balungisa amadayala abantu bafuneka babhale ngoba ngivula le uthi sakuvule bekushumayela ngiyaphambili uphinde ngivulele ma into engcono ukuthi uma uthi vula la uvela ubhala ungavuli ulalele ubhala ungavuli abonile ukuza nje amahebheli amahebheli 10 evesini lika 30 evesini lika 35 lithi uthi maningasilahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu